Welcome to the cinema. No mobile phones. No talking or toddlers. And please, be considerate to your fellow moviegoers. No masturbating. Now sit back and enjoy the show. Tu aimerais te placer en victime, Antoine. Mais dans cette vie, nous sommes uniquement les prisonniers des prisons que nous construisons nous-mêmes. Para ser una callejera y una esposa sin fe, tienes una forma de hablar muy ambigua. Elle ne t'a jamais aimé, Antonio. ¿Quién? ¿Quién nunca me amó? Ça, je ne sais pas. Je ne suis qu'une voix qui n'existe que dans ta tête. De quoi parles-tu, Antoine? Comme ta mère m'a dit, la misérable étendue de ta vie de rêve est un poids de plus sur la réalité prosaïque de notre réalité physique au jour le jour. María, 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 mi querida María, tu madre, perdóname, pero no me lo perdonaré si no confieso. Era una mujer horrible con un alma que robó del diablo. T'as pas honte, Antoine? Toi et les insuffisances de ton misérable subconscient primaire. Antonio! Antonio! Réveille-toi, réveille-toi! ¡Cállate! Eres solo una voz en mi cabeza. Hey, Rizbob. Hey, Bob. Do you know why bees go buzz? Why, Bob? Why? Because it's easier than going. Say, boys, what you learn in school today? Pi are squared. Nuh-uh, cornbread is square. Pie are round. Oh. And fences are painful. Hmm? Oh. Say, Jed. Yes, Ned? You got the ugliest dog I ever did see. You brought those ugliest alligator dogs with you. What do you call it? Well, before we painted him brown and glued ears on him, we call him Alligator. Aha. Nice alligator doggy. And now here's the hoo-ha-ha-ha hayseed band with a little kickin' and grinning for y'all. Climbing up the mountain trail, natural as can be, I can see bear tracks coming after me. Excuse me, y'all. Excuse me. That there song refers to bear tracks, right? Yes, why? Well, them ain't no bear tracks. They ain't. Nuh-uh. Them's gator tracks. It's an alligator dogs. Bath time. Not fair indeed. But Nana was the finest nurse on 4 pools. Hello. Your boat's not safe. Right. I think you're about done, Lou. Oh, all right. But I was just starting to have fun. Lou, now you have a safety violation. Never step on the edge of the tub. You could slip and fall.
fall. My foot slipped on the stone. Ma mère a prédit que tu ferais. Es un error común entre traidores. Y entre pecadores. Y los redimidos. Es solo a través de la expresión creativa, un mundo vacío de color y únicos planos de cámara que nuestra verdadera naturaleza puede ser revelada. The end.